Komissiya. Bel hám sipselerdi alıńız qolǵa. Komissiya kiyatır búgin kontorǵa, dedi baslıq jıynap alıp hámmeni, tazalıq ornatıń júretin jolǵa. Áshekóy berilip biyshara talǵa, tazalanıp qaldı jayraǵan salma. Daladaǵı jumıs islenip atır, birewler qıymıldap júrse de zorǵa. Baslıqta da diyqanshılıq oyanıp, keńes berdi, turıp beldi tayanıp. Keletuǵın komissiyanıń kúshinen qaldı bayǵus terekler de boyalıp. Islep atır hámme birden jabılıp, kimge keppen, kimge tırma tabılıp. Keletuǵın komissiyanıń kúshinen jabayı shópler de qaldı shawılıp. Átiraptıń bári boldı tap-taza, tazalıq degeniń ne degen maza. Usındayda mıń komissiya kelse de, tazalıqqa hasla bere almas jaza. Pútkil deneń súysinedi kórgende, shıray shıǵar eken kewil bólgende. Tazalıq ushın-aq usı komissiya bolmas pa eken kún aradan kelgende? Komissiya bul tazalıqtan derek pe, keler gezde taza turıw kerek pe? Tekserispek kelmegende kontorǵa, boyalmay, suw ishpey turar terek te. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.